Ачымазара ВИЧ, СПИД иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз жәларбжьаратәи ргәаларшәара амш инамаданы ареспубликатә хәышәтәырҭа ашҭаҿы еиҿкаан акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭаҵуа амобилтә лабораториа аҟны агепатит Б, С, ВИЧ-инфекциа уҳәа егьырҭ аҿкы чымазарақәа зцәа иалоу реилкааразы аҳақьымцәа хәыда-ԥсада ауаа рыдыркылон. Есышықәса, шықәсык ахь ҩынтә, ланҵарамза 21 рзы, ԥхынҷкәын 10, абарҭ амзақәа рзы есышықәса абри амобилтә бригада аус зуа аӡӷабцәа имҩаԥаҳгоит. Иахьа иамшуп аҿкы чымазара иагаз ргәаларшәара. Убри иахырҟьаны есышықәса ҳмашьына аус ауеит, асааҭ 10 инаркны 2, 3-нӡа. Агәаҳәара змоу, изҭаху ирызнаҳгоит, хәыда-ԥсадоуп, насгьы рыхьӡ, рыжәла аҳарбаӡом, дара ишырҭаху еиԥш, 20-25 минуҭ иазыԥшуп, ари атест 20 минуҭтәи атеступ, иазыԥшуп аҭак. Нас ираҳҳәоит рҭак, иаҳҳәап, аҭак аҿы иаҳгәамԥхо акы ҳнарбар, амашьынаҿы дыҟоуп аԥсихолог, дыҟоуп аҳақьым, еиҳа инарҭбааны иазҳәо, изакәу ари. Нас дааҳаԥхьоит арахь афбатәи ауадахь, уаҟа иаҳгоит ашьа, еиҳа инарҭбааны, инеиҵыхны иаҳарбоит, арбагақәа гәаҳҭоит, абас есышықәса. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан шьыжьнаҵы, аха атестқәа раҭаразы иааиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷын. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ҵыԥх иааиз рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәан сынтәа аасҭа. Уи зыхҟьо амзызқәа еиуеиԥшым. Иҟоуп иацәыԥхашьо, иаҳҳәап, иҟоуп аӡӷабцәа роума, аҳәса иацәыԥхашьо рҳәоит, сара уи сымаӡам, аха ҳара аӡәгьы ҳаздырӡом, зегьы ҳныҟәоит ахаԥыц аҟаҵара, зегьы ҳныҟәоит аҳақьымцәа рахь. Сынтәатәи ашықәс иаҳгозар, сынтәатәи ашықәс мацара иҳамоуп, еиҳа рықәра еиҳа имаҷуп аҿар, насгьы сынтәа иҳаман зцәа зтәымкәа иҟоу аҳәса, иаҳҳәап, ахшара иурҭа аҟынтәи иаҳзаарышьҭыз аҟаҵаразы зцәа зтәымкәа иҟоу хҩык аҳәса, мамзар еиҳа иҿақәоу аҿарацәа. Уажәтәи ашықәс ҳазҭалаз хәыҷык иаҳа аҽарҭбааит ари ачымазара, еиҳа ирацәахо иалагеит. Уаанӡа хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа аиҵырахь ҳцозар, уажәы еиҳа ҳхало ҳалагеит. Сынтәатәи ашықәс уажәазы 27-ҩык иахысхьеит абраҵәҟьа. Урҭ рҟынтәи хҩык арбагақәа иҟоуп, афбатәи ауадахь иааҳаԥхьаз, инеиҵыху арбагақәа ҟаҳҵарц азыҳәан. Амедицинатә гәаҭарақәа мҩаԥыргоит ареспубликатә ацәеижь-венерологиатә диспансери, Аҟәатәи СПИД-ацентри Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи. Акциа хықәкыс иамоуп ачымазара шәарҭас ицәырнаго ауааԥсыра рҟынӡа анагара, иара убасгьы адиагностика аҟаҵара. Есышықәса иашьҭоуп ашьа, избан акәзар, ҳара ачымазцәа ршьа ҳгоит, ҳахьшьыр ҟалоит, акы ҳахьыр ҟалоит. Убри азын ҳа ҳшәоит азын ҳа есымша ашьа ҳҭоит. Са исыԥхьаӡоит иахәҭаны ауаа зегьы иарҭар азын. Ари даара ибзиоу акциоуп. Иудыруазароуп акы ухьуазар. Амобилтә лабораториа араҟа аус ауан амш иалагӡаны. Изҭаху зегьы ирыман алшара ВИЧ, гепатит, сифилис уҳәа рцәа иалоу иаламоу аилкааразы атестқәа раҭара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.